Pilipinas, oras hali sa pag-asa, alas 5:01 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran po kang News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako pan sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, okay, sa lado lokal. Nasa linya si kumpadre ng Mario. Padingal, marhay na hapon, please go ahead. Educational assistance o scholarship program ang saro sa mga dapat seryosuhan man kan mga opisyalis di gobyerno ngunyan. Naputol, babalikan Hello? na ito ang report. Go ahead, Padingal. Iyan ang kagadan kan mga magurang na sisiribot ngunyan para mapaklase sa koleyo ang sindang mga aki. Kadakol ngunyan ang mga graduate sa senior high school na daiman na akomodar sa Bicol University as Pampang Community College kaya mapipiritan sa mga pribadong kolehiyo. Problema ang matrikula dahil kadaklan kan mga magurang daiman kaya. Kaya nagalat ng educational assistance o scholarship program kan gobyerno na sana tawan seryosong atensyon kan mga opisyales lokal man o nasyonal. Mario, DCGB. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, kumpadre Al. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, pigtututukan kan embahada kan Pilipinas sa nasyon kan Israel ang kamugtakan kan saro sa mga Pinoy na nalugadan sa pagbabalos kan Iran kontra sa Israel. Partikular na pinagsusubaybayan kan embahada ang Filipina caregiver na mantinidong nasa kritikal na sitwasyon matapos na magkaigwanin severe injuries sa puso asin baga. Sigun sa embahada sa ngunyan padagos na nadadagdagan ang numero kan mga Pinoy na pigtatamaan nin bomba kan Iran sa Israel. Mentras na nakapreparar naman ang shelter na para mentras na babalyuhan kan iba pang Pinoy na nalugadan sa missile attacks sa oras na sinda makaluwas na sa ospital. Sa katakod na bareta, padagos na o kaya preparado na ang gobyerno nasyonal sa posibleng mandatory repatriation para sa mga Pinoy na apektado kan tensyon sa Israel. Sigon sa Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, direktiba man ini ni Presidente Marcos Jr. sa taho kan naglalalang tensyon sa mga rehiyon. Sinabi pa ni Kakdak na preparado na sinda sa posibleng mass repatriation kung en kaso itaas kan Department of Foreign Affairs ang alert level sa Israel. Sa ngunyan, maabot sa 30,000 na mga Pinoy sa lugar na apektado kan kariribukan, mantang nasa 22 na ang naghahagad nin tabang na paulion sa Pilipinas. Sa may relasyon pang bareta, pinaglalauman na magkakauli ng ngunyan aldaw ang 18 overseas Filipino workers hali sa Tel Aviv asin Jordan. Sigun sa Department of Migrant Workers o DMW asin Overseas Workers Welfare Administration o OWA, ang mga Pinoy na ini ang mga naafektaran ka nagpapadagos na tensyon asin kariribukan sa Medio Oriente.
Lauman man nasa sabaton ang mga Pinoy ni na DMW Secretary Hans Leyok J. Kakdak asin OWA Administrator Patricia Yvonne M. Kaunan sa NAIA Terminal 1. Magirumduman na nagkapirang kababayan ang nadamay asin nalugadan sa ribok sa pagultanan kan Israel asin Iran kung saan nagpaparahay ang mga ini sa ospital kausa kan pag-atake kan mag-inibong na nasyones. Mientras tanto sa may relasyon pang Bareta, naggibo ni na consular o kaya online consular mapping ang embahada kan Pilipinas sa Bahrain para sa mga Pilipino sa nasabing nasyon katakod kan naglalang tensyon sa Medyo Oriente. Ang online mapping may kamauta na makapag-update ang mga Filipino community kan sa indang record o pinakabagong kamugtakan. Afera pa kaini nag-abiso man ang embahada sa mga Pinoy sa Bahrain naman tinidong maging kalmado asin magsubaybay sa mga balita asin abiso hali sa mga lokal na otoridad sa lugar. Siniguro man kan embahada na regular sindang ma-update sa mga Pinoy sa lugar katakod kan impormasyon kung ano sa indang sitwasyon sa Bahrain. Sa iba pang detalyes kan Bareta, afuera sa Departamento kan Edukasyon, may direktiba man si Presidente Marcos Jr. sa iba pang ahensyas di gobyerno katakod kan pagsiguro kan na trangkilo na pagbukas kan klase sa pampublikong eskwelahan. Sa pagbisita niya sa sarong eskwelahan sa Manila, sinugo kang presidente ang Departamento kan Informasyon asin Komunikasyones y Teknolohiya na pahiwason pa ang sakop kan internet coverage sa Pilipinas dahil ngunya nasa 60% pa lang ang mga eskwelahan na igwang access sa internet. Sinugo man kang presidente ang DTI as ang departamento kaya kan Department of Transportation as in DTI nagibuhon ang gabos na lakdang tanganing mabawasan ang gastos kan mga estudyante. Pipasiguro man ni Marcos sa Departamento de Salud ang pagkakaigoning sufisyenteng pasilidad pang salud sa mga eskwelahan para sa anuman na emerhensiya. Mientras ang Departamento kan Social Welfare and Development sinugo niya man sa mga programang makakatabang sa jóvenes lalo na sa patanid kan cyberbullying asin pag-aataman sa mental health. Siniguro ni Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III ang mas pinakusog na pag-ibanan kan kapulisan asin mga eskwelahan tangani mabantayan ang kaligtasan kan mga estudyante kontra bullying asin iba pang krimen ngunya na pagbukas kan klase sa bilog na Pilipinas. Sigun kay Torre, dahil hindi pa palampason ang anuman na patakot sa mga jóvenes sa laog man uluwas kan eskwelahan, lalo na kon orulian. Mentras na pinag-enkaminar man kan PNP ang publiko na gamiton ng 911 emergency hotline sa mga issues manungod sa bullying o anuman na kadudadudang insidente na posibleng makaafektar sa mga estudiantes. Sa katakod pang Bareta, mahigpit ang patanid kan Philippine National Police laban sa mga grupong nag-iinkaminar sa mga estudyante na magpartisipar sa militanting grupo. Katakod kan pagbubukas kan klase ngunya na aldaw sa mga pampublikong eskwelahan. Segun kay PNP Chief Police General Nicolas Torre III, may magkakanigong disposisyon ang mga mabalo na maraot kan futuro kan mga jóvenes, partikular na ang mga nagtutulak ng droga asin mga grupong nagagamit ng mga estudyante para sa indang radikal na kamauotan. Sinabi pa ni Torre na day papalampason kan PNP ang anuman na patanid sa seguridad kan mga jóvenes dahil may magkakanigo ining penalidad. Mientras tanto, tinangkas sa pwesto ni PNP Chief General Nicolas Torre III
Ang 8 chief of police duman sa Metro Manila matapos na day mautob ang 5-minute response time sa saindang nasasakupan na lugar. Kasabay sa mga COP na tinangka sa pwesto ang mga nasa lugar kang Navotas, Caloocan, Valenzuela, Mandaluyong, Marikina, San Juan, Parañaque, asin Makati. Sigun kay General Torre, may mga masunod pang opisyal na mahahali sa pwesto kunday sinda masunod sa direktiba. Dagdag pa kan hepe, idideklara niyang open ang mga nabakanting posisyon, tangani matawanan ning tsansa ang ibang interesadong opisyal na kwalifikado asin mas may kakayanan na magpautob kan direktiba. Tinauan linaw man ni Torre na bako isyu ang paggamit ng radyo kundi ang kakayanan na makipagkoordinar asin makapagresponde tulos sa mga sitwasyon lalo na kung may emerhensiya. Mientras na nagbisita si Torres sa Iloilo, tinauan niya manin patanid ang sarong provincial director dahil sa kaparehong issue. Mientras tanto, pighahagad ni Senate Committee on Basic Education Chairman Sherwin Gatchalian ang mga eskwelahan sa nasyon na kulang ding kalinigan asin daing access sa malinig na tubig. Basado sa Year 2 report kang EDCOM 2, nasa 1,000 eskwelahan poko mas o menos ang sagkod sa ngunyan daing marahay asin marahay na comfort room. Tinawan doon man ni Gatchalian na ang supisyenteng tubig, sanitasyon asin hygiene facilities sa mga public schools ang dapat pigigibong optional. Dagdag pa niya na importante ini sa salud, dignidad asin kaligtasan kad mga estudyante, lalo na ngunya na balik eskwela na sa mga eskwelahan. Kinarampag ni Cavite 1st District Representative Jolo Revilla ang Metropolitan Development Authority o MMDA nganing maresolberan ang mga problema katakod kan implementasyon kang No Contact Apprehension Policy o NCAP bago maghagad din multa sa mga nagbalgar. Panginot at tinaawan ng Donor Villa na dapat na mo nang ayuson kan MMDA ang mga dain nagfungsionar o mga defektibong traffic light, buradong marka sa mga dalan, asin ang kawaran o daitulos ni nahihiling na mga traffic signages. Ang mensahe ni Revilla katakod kan viral video kan sarong traffic light sa Abad Santos Avenue sa Manila na tulos nagbalyo ning green o go signal hale sa red o stop signal maski da ipatapos ang countdown. Ipiglansar mo niya na aldaw kan Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang May Huli Ka website sarong online platform para sa gabos na vehikulo sa gabos na mga vehicle owners asin drivers. Pinanghinutan ni MMDA Chairman Romando Artez ang paglansar ka nasabing website. Ang aktibidad pinag-atindiran ni PNP Chief General Nicolas Torre III asin Land Transportation Office Chief Attorney Vigor Mendoza, mga personalis kan LTFRB Transport Sector asin iba pang stakeholders. Mabultan detalyas kan mga bareta pakalis ka nagkaperang pagirumdom. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin.
mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Bolta kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Pupunan sa aga ang public hearing para sa minimum wage adjustment sa National Capital Region. Maot kaning madangog ang lado ka na sa sektor kan gobyerno, mga investor, obrero asin mga grupong may interes sa pasuweldo. Ang public hearing gigibuhon sa aga Hunyo 17, alaon nin hapon sa Occupational Health and Safety Center sa Diliman, Quezon City. Pagkatapos kaini sa kapasa na mapagdedesisyonan kung guraano ang magiging bagong minimum wage asin isasalang sa wage order sa National Wages and Productivity Commission tanganing mahiling kun nakalinyada ini sa Wage Rationalization Act asin inamyendaran na Omnibus Rules on Minimum Wages Determination. Siniguro kan Departamento kan Transportasyon o DOTR na mapaabot sindanin tabang sa pasaherong may kaninan na kinulugan sa laog nin sarong bus. Sigun kay DOTR Secretary Vince Dizon, mataw sindanin anuman na tabang sa biktima asin sa pamilya kaini matapos an insidente. Katakud kaini naghagad maning pasensya si Dizon sa pamilya kan biktima asin siniguro na papanimbagon ang mga imboltong personas. Sa ngunya nakikipagtabangan na ang DOTR sa Philippine National Police tangan imahanap ang mga personang nang kulog asin mapatawan ini ni nagkakanigong penalidad. Mentras man na sinuspindir kang Land Transportation Office ang drivers asin conductor's license ninda Mark Ivan Ramos asin Francis Sauro matapos sindang magpalyar na i-report ang insidente sa Special Action and Intelligence Committee for Transportation na nakaistasyon sa EDSA busway maging sa pulisya ang nangyaring insidente nin pangulog. Ultimong detalyes kan bareta, napugulan kan mga otoridad ang pagbalo na pag-ugot o pag-suicide kan sarong 19 anyos na bados sa may footbridge kan Abad Santos asin Recto Avenue sa Manila. Sa investigasyon na hilingkan mga nag-agi ang bados kasabay ang duwang sadit na aki kaini sa ibabaw kan footbridge asin nareparo ang plano kaining maglukso. Tulos ang nag-apod sa mga otoridad ang mga nakahiling asin tulos man ining pinagrespondihan kan mga tauhan kan Metropolitan Manila Development Authority asin Manila Traffic sa kanapugulan ang persona na maglukso kaibanan ang mga aki kaining babae. Katakod kaini nagtabang man ang mister kan persona asin pirang minuto man ang nag-agi bago ini makumbinsir na dai na ipagpadagos ang sa iyang plano. Makaagi ang pirang oras na ibaba man ang persona kung sain na pag-araman na plano palan siyang bulagan kan sa iyang mister dahil may iba ining karelasyon. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa Panginot and News Director Mardila Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol. Tatanems Flora sa Master Control sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marahay na hapon. Naghahanap ka ng kabalikat sa